Shalom bala menyadi. Selamat Hari Paska. Jalai bansa hari tu Hari Paska menyadi tang sedih iya kitai tu agi da seorang diau di rumah laban nama nya arahan ti diberi Prime Minister kitai just stay at home. Jalai ngena peluang tu menyadi aku deka pengungsi enggau kitai reti Hari Paska ari Bup Kudus iya. Au ari Bup Kudus. Nyadi bacha kitai pagi tu bai aku menyadi iya nya ngagai John bagi 19, John bagi 19 ayat 28 ngagai 30. Nyadi munyi tu ku bacha menyadi. Udah bekau nya, Jesus nemu semua utai udah tembu megang. Iya lalu bejaku, Aku aus. Tu ngamatka Bup Kudus. Ba endur nya bisi siti kebuk ti penuh laban wain ti masam. Nya sida iya lalu ngangkahka siti bungai karang ti penuh laban wain ti masam nya lalu ba pating hisop lalu nuatka utai nya ngagai mulut iya. Lebuh Jesus udah nerima wain nya, iya lalu bejaku, Udah tembu. Nyadi utai ke ka nebai ku ngagai kitai menyadi udah tembu. Utai ke disebut Jesus udah tembu dalam ayat tu. Udah tembu dalam ayat tu bala menyadi dalam Yunani ataupun Greek dikumbai iya tetelistai. Tetelistai reti nya pengawa aku udah siap. Pengawa aku udah tembu. Nama pengawa udah tembu menyadi ke disebut ke kitai menyadi? Iya nya pengawa iya ke udah ngambi dosa kitai. Ba regang, nyelamatka kitai orang ke bedosa, nyelamatka kitai ke agi diulun ulih kuasa antu, kuasa penakut, kuasa pengingin tubuh kitai, lalu enti nya ba kitai menyadi kitai diukum tang enda diukum kitai laban iya ngambi nya ba regang iya. Nya alai ba regang nya iya udah siap ke pengawa semua ti nya. Awakka kitai tu selamat. Awakka kitai orang Kristian tu selamat. Au. Nya alai kena bisi orang madah maya Jesus maya iya degang nya, oh Jesus udah alah, iya surrender. Nya alai nyebut nya lebuh iya ka mati. Salah nya menyadi. Jesus enda kala alah. Tang Jesus angkat baru hari ketiga. Nya nunjukka iya ukai surrender. Au, tang udah ngabiska pengawa iya di dunya tu kena nyelamatka kitai. Nya alai kena aku nerangka jaku nya menyadi, aku mai kitai dalam Bup Kudus iya nya ba Penyanggup Lama menyadi. Ba Penyanggup Lama dalam Exodus ataupun Keluaran bagi 14 menyadi ayat 5 ngagai 31. Enti kitai ingatka dalam cherita Keluaran nya menyadi. Nyadi dalam cherita Keluaran nya begitu. Maya nya orang Israel, orang Jews sida diau ba menua Mesir. 450 lebih taun sida diau ba menua Mesir ari ari Joseph au. Tang maya 45 taun 450 taun nya menyadi orang Mesir enda rindu ke sida agi. Au laban sida orang Jews tu pintar. Nya alai orang Mesir tu ngulun sida iya. Dasuh kereja nyadi nama nya kumbai sida iya labor, hard labor ataupun Kereja ti chukup pedis au iya nya enggau gaji ke chukup mit au. Nya alai sida diperinsa. Sida enda tau migai kereja kereja besai tang sida iya dasur ngereja utai ke chukup pedis dikumbai orang hard labour au. Tang nya satu kedua enti kitai bisi ninga mega anak tuai orang Jews maya nya menyadi ke lelaki semua dibunuh oleh Pharaoh laban Pharaoh enggai ngasuh sida ngerekai. Au, nya alai sida iya dulun orang bansa Ejip. Sida nyabak menyadi ngangauka Allah Taala sida awakka nulung sida iya. Nya alai maya nya Allah Taala ngangauka Musa, au ngangauka Musa ke Ejip atau ke Mesir awakka mai sida pansut. Tang Musa maya nya diau din menyadi iya ngereja diasuh Allah Taala ngereja 10 iti kereja ajih. Au, Allah Taala nguna iya ngereja 10 iti kereja ajih. Kesembilan iti menyadi Pharaoh tetap degil enggai ngelakka orang Israel pansut ari menua Ejip. Nama kebuah menyadi? Laban enti orang Israel pansut agi menua Ejip, ari menua Ejip, sida nadai ulun agi. Au nadai orang bekereja ke sida iya agi. Nya alai au nya reti jaku tu, sida iya nyadi buruh kasar. Au baka ulun sida menyadi. Ari ngena laban nya diberi chukup upah ke mimit. Nya alai Ejip ataupun Raja Pharaoh enggai ngasuh sida pansut ari menua Ejip laban sida iya ka ngunaka sida iya nyadi buruh kasar sida iya, nyadi kulun sida iya enggau gaji ke chukup minima. Udah ga anak tuai sida dibunuh iya ke lelaki. Nya alai meh nya orang Jews chukup merinsa lalu sida ngangauka Allah Taala sida iya. Nya alai Allah Taala ngangauka Musa ngagai ngagai menua Ejip lalu mai sida pansut. Munyi ke ku madah dulu tadi menyadi, ukai senang mansutka sida iya. Sepuluh iti kereja ajih ti digaga Allah Taala melalui Musa, kesemilan menyadi tentap nama nya Pharaoh raja Ejip enggai ngeluar sida iya laban enggai sida nadai ulun agi. Tang ajih kesepuluh nya menyadi. Dat udah nya kesepuluh Allah Taala lalu madah ngagai Musa, Uji malam tu Musa ke aku deka nama nya nama nya pas menua Ejip ataupun deka mansa menua Ejip. Au, nya alai ngas asuh semua orang bansa Jews ke munuh domba ke chukup manah, au iya domba ke beresi, ambi darah iya ke semua engkah ba jenang pintu kita. Laban malam tu ku iya maya aku ku iya ngelimpas menua Ejip ku iya, enti ku nadai meda darah nya ku iya, semua anak tuai lelaki deka ku bunuh. Ukai mina aja aja, pia mega Anak tuai terenakan sida utai dinang sida ke laki mega semua ke dibunuh. Amai ga malam nya menyadi maya Al kuasa Allah Taala ngelimpas menua Ejip semua anak orang Ejip ke tuai laki mati magang. Pia mega pia mega ngagai anak anu nya terenakan jelu sida ke anak ke tuai mega mati. Nya alai udah nya baru Pharaoh ngasuh sida pansut. Laban Pharaoh enda tan agi au ngasuh pansut. Nya alai meh nya meh orang Ejip, orang Israel, minta ampun, orang Israel pansut ari Ejip au lalu bejalai ngagai menua ti dibai Musa, Musa ti ngulu sida iya. Tang dalam pertengahan pejalai sida iya, dia Raja Pharaoh nesal lalu mulan ati iya, lalu iya madah, Enda tau ulih, enda ulih ku iya, mesti kitai enda tau ngelepaska orang bansa Jews ari menua kitai. Nama kebuah? Laban enggaika kitai nadai ulun agi. Nya iya lalu ngangauka semua sedadu iya. Au kangauka semua sedadu iya ngasuh ngagai sida orang Israel. Nya alai maya nya orang Israel udah datai ba Tasik Mirah. Tang maya sida datai ba Tasik Mirah, nadai bangkung, nadai perau, nadai nama nya kapal kena sida nyemerai. Kiba kanan bukit tinggi au ke rumah Gunung Ganang tang di belakang sida mega orang Ejip nama nya ngagai sida iya. Nya sida nganu Musa, Nuan tu ke nganu Musa mai kami mati ditu manah agi kami mati di Ejip. Nya alai dinga saut Musa menyadi. Anang kita takut, ku Musa madah sida, laban aku, laban tuhan deka nyelamatka kitai, ku iya. Ukai kita ke, tuhan deka ngalahka munsuh awakka nyelamatka kita. Nya alai amai ga menyadi. Udah nya, Musa lalu besampi, udah besampi laban nadai utai kena ke seberai, au nengah tasik besai nya, dia Musa besampi ngagai Allah Taala. Udah Musa besampi dia, angin lalu datai menyadi ribut, lalu bedua bedua ke lalu bedua ke ai nya menyadi. Awakka ai nya semua menyadi di dibelah tasik nya lalu dipeda tanah. Au reti nya tadi tasik nya tadi bebagi dua lalu ulih bejalai au di baruh din di nya tanah kering au tanah rangkai. Kiba kanan iya nya ai tasik. Nya alai sida Israel lalu nitihka jalai nya ti gaga Allah Taala nya. Au laban ai udah bebagi nitihka jalai nya kena sida nyemerai ke seberai. Tang maya sida Ejip, soldadu Ejip meda sida iya, soldadu Ejip mega nitihka jalai nya laban ngagai sida iya laban ka mai sida pulai. Udah sida orang Israel ke penudi maya datai ba seberai din, dia ai nya lalu ngelangup pulai baru. Nya alai maya nya menyadi mayuh mai orang Ejip mati. Nya meh cherita iya madi. Kitai meda orang Israel dilepaska ari ulun. Au terubah iya tadi. Ingat kitai tadi neh. Laban nama kebuah laban Allah Taala bisi meda darah ba jenang pintu sida iya, darah domba. Kedua, Allah Taala ngalahka munsuh sida iya. Ketiga, kitai meda Allah Taala ngukum orang ke jai tang nyelamat orang ke manah, iya nya bansa Israel. Nya mereti Hari Paska menyadi. Keterubah iya, munyi ku madah kita, iya parai deregang maya nyebut Udah siap udah tembu, pengawa iya beregang udah tembu laban iya nyelamatka kitai. Ari nama menyadi? Au, terubah iya aku mai kita ninga, iya nyelamatka kitai menyadi. Ari kungkung kuasa dosa. Ari kungkung kuasa dosa, kuasa kitai dulun oleh antu, dulun ari pemetang, kelia menyadi bedau kitai nyadi orang Kristian enti nya ku antu titih kitai meh laban kitai takut. Au, kitai dilepaska ari kuasa nama nya pengingin tubuh kitai. Nya alai kitai udah diselamat menyadi. Kitai diselamat reti nya kitai enda kena ukum agi. Ukum nya, ukum dosa kitai nya menyadi udah diambi nama nya Jesus ba regang nya. Iya keterubah iya. Kedua menyadi kitai diselamatka menyadi ari kumbai kitai pengawa ke manah. Mayuh orang madah, oh enti aku ngereja pengawa ke manah mayuh agi ari dosa, reti aku selamat. Baka kitai ke betimbangka dachin. Au, kitai madah pengawa kitai ulih nyelamatka kitai. Mayuh agi aku meri duit ngagai orang merinsa, mayuh agi kereja amar aku, nyadi aku ulih selamat. Tang ukai baka nya menyadi. Enti nya ulih nyelamatka kitai menyadi reti ari Paska hari tu nadai guna ka kitai. Au nadai reti ka kitai. Kebuah kitai enda ulih nyelamatka kitai empu lah ari Paska tu menyadi digaga deh nama nya Jesus parai deregang menyadi awakka nyelamat kitai ke orang ke bedosa. Yang ketiga menyadi nyelamat kitai ari sumbung, pride ko bahasa English menyadi spiritually pride, sumbung menyadi. Kadang-kadang kitai temegah menyadi. Au terlebih agi maya covid tu menyadi au mayuh kitai temegah au laban kitai madah covid enda ulih nama nya nusah kitai. Siti menyadi berita diterima aku menyadi iya nya ari negeri bukai au ari negeri bukai laban aku bisi pastor pangan ku dia. Dia iya meri aku meri aku nama nya information madah ke 14 iku pastor Ba urung tau ba provin nya atau ba region nya parai menyadi. Nama kebuah menyadi? Kena laban sida kena covid, sida parai laban sida madah sida kebal. Sida madah sida kebal laban sida pandeta ataupun sida iya pastor, sida iya kebal, nya alai sida enda takut ke pengawa aaa penyakit covid 19 tu. Nya alai 14 iku mati menyadi. Ukai cherita bula-bula tau enti kita bisi meda dalam link iya. Au iya bisi link iya menyadi. Au was ba ba nama nya ba media. Okey bisi pansut au. Siko ari pastor sida menyadi. Ukai mina iya aja mati menyadi. Iya mega ngerampit 260 iku jemaat iya positif kena covid 19. Nya alai menyadi anang kita temegah menyadi. Ingatka kita menyadi. Maya Jesus empu kena uji 40 hari ba menua puang menyadi, dia Sitan madahka iya, Aku nemu nuan anak Tuhan, ku iya. Uji nuan, ku iya, nukal batu tu nyadi roti. Nama saut Jesus nyadi? Bisi ngajihka batu nyadi roti meh deh? Enda. Nama ku iya? Anang nuan nguji Allah Taala nuan. Au nyalip ke nya menyadi. Anang kitai temegah. Au kitai udu besampi menyadi. Kitai dampih agi Allah Taala. Pia mega kitai patut nitihka ajar ti ajar ngagai kitai menyadi iya nyari chara pengerai kitai. Au. Nyadi keempat menyadi kitai diselamatka ari pengingin tubuh kitai. Pengingin tubuh kitai ku aku tu menyadi laban kitai mensia tu asal kitai ingin ke utai menyadi ka ke utai munyi ke utai mati idup tentang tungkup mesti ku ngulihka iya. Au enda kira enda kira salah enda kira enda betul amat meh ku bulih iya. Reti nya menyadi kitai ka ngemuaska hawa nafsu kitai. Ka kitai ngemuaska utai dalam ati kitai, walaupun utai nya dosa menyadi kitai ngereja, tetap ngereja iya. Au nya dikumbai kitai hawa nafsu. Kelima menyadi kitai diselamatka ari idola. Au reti nya idola reti nya menyadi ni utai ke tekerindu kitai dalam dunya tu. Tang diatu menyadi kitai meda taja mega orang Kristian mayuh menyadi au ukai semua au. Walaupun sida orang Kristian menyadi mayuh sida iya agi rindu ke pengidup dalam dunya tu. Pengerindu ti diberi dalam dunya tu nyadi. Aku bisi aku nemu uhh maya maya aku bejalai anja bisi cherita padah agi aku beketu nyadi. Maya bisi program ke manah au maya program ke manah dalam TV menyadi nadai orang datai bekumpul menyadi. Laban madah sida madah oh kami enggai ninggalka program tu. Nya alai nadai orang gempuru menyadi di Kangau laban bisi program TV ke manah. Ukai mina TV aja menyadi, handphone kitai mega menyadi. Au laban kitai kelalu munyi kitai orang nama nya orang laut madah tapsup ngagai handphone. Au diri sebilik pun enda ulih berandau mina meda handphone. Au anang agi ka nyembah Allah Taala. Nya alai menyadi nya dikumbai orang idola kitai. Ataupun dalam bahasa English meda our idol. Kit nya salah menyadi, nya dosa kitai. Nya alai taja ke nya menyadi Allah Taala chukup manah menyadi. Allah Taala parai diregang awak ke nyelamat ke kitai ari semua dosa tu tadi menyadi. Ari semua ke ngulun kitai tu tadi. Nya bereti disebut Jesus menyadi ba regang pengawa ke udah siap. Lalu kedua menyadi keselamatan kitai menyadi kitai diselamatka menyadi ukai ari pengawa kitai empu. Iya nya Allah Taala ngereja nya ke kitai. Pulai ngagai cherita Musa tadi. Ingat kita ku nusui tadi, maya sida nganu Musa, au, ke mua kin tasik nadai kena nyemerai, kiba kanan bukit tinggi belakang orang Ejip ataupun sedadu Ejip ngagai kitai. Au, nya manah agi nuan ngasuh kami parai di Ejip. Tang Musa madah ke sida, ingat tadi menyadi utai sebut aku, Ukai kita ngalahka munsuh, tang Allah Taala kitai deka ngalahka bala munsuh. Baka nya menyadi, kitai enda ulih nyelamatka kitai empu menyadi. Au, kitai enda ulih nyelamatka kitai empu. Kitai diselamatka menyadi laban pengasih Allah Taala. Kitai meda tadi, sida iya nyemerai ke seberai ai ke bebagi dua ti. Sapa ngaga nya menyadi iya nya Allah Taala empu. Kitai meda mayuh sida Ejip Ke delamun ai, sapa ngelamun ai nya menyadi? Allah Taala empu. Sapa ngalahka kuasa munsuh kitai menyadi? Nya Allah Taala empu. Reti nya menyadi, kitai enda ulih nyelamatka kitai empu. Tang maya Yesus parai ba regang nya menyadi, Iya ke nyelamatka kitai. Iya ke ngalah semua kuasa nya ba pengidup kitai. Inya poin ku ketiga menyadi. Poin ku ketiga iya nya ukum. Au, ingat kitai menyadi, maya sida nyemerai ai nya menyadi, Ai ai tasik nya au ke seberai kin mai sida bejalai kin orang iji pun nitih au nya alai datai sida da seberai din menyadi orang ke penudi mai udah datai ba pantai da seberai din au dia ai lalu ngelangup tasik pulai baru nya alai mayuh mai orang Egypt mati meh nya menyadi orang Mesir menyadi ai atau nya ukum iya tadi menyadi ai tu tadi menyadi nyelamatka orang Israel. Ai tu tadi menyadi munuh orang Ejip. Iya nyelamatka orang ke orang Israel orang ke manah, iya mega munuh orang ke jai. Cherita Noah menyadi kita agi ingat. Maya Noah ngaga bangkung iya, iya madahka orang ngaga bangkung kitai ku iya laban nama nya kitai deka kena tasah bah. Tang mensia ketawa ke iya menyadi. Bula ku orang. Orang rindu agi ngereja pengawa meh nya menyadi dunya chukup kamah. Au nya alai Allah Taala ngukum dunya. Mensia angai ninga ke iya, laban nya beli cherita nya begaga ke bangkung kati ke ulih ai bah munuh kitai pia kitai atas bukit. Tang menyadi maya Noah maya Nabi Noah ngaga bangkung nya iya lalu mai semua bala iya semua jelu menyadi. Nya alai semua sida ke dalam bangkung menyadi idup magang. Tang keluar ari bangkung nya menyadi semua orang parai. Nya alai tadi menyadi nama nya tadi ukum Allah Taala ngagai mensia. Au, Iya nyelamatka orang ke manah, Iya Iya ngukum orang ke salah. Baka nya meh regang tu menyadi. Iya nyelamatka kitai menyadi. Kitai orang ke pechaya ke Iya. Au, kitai diselamatka ari ukum, kitai diselamatka ari nyadi ulun, kitai diselamatka ari pengingin tubuh kitai empu, dosa kitai menyadi. Tang Iya nyelamatka kitai. Regang tu meh nyelamatka kitai menyadi. Nya alai orang ke enda arap ke iya, baka cherita tu tadi, orang ke mesil ngagai sida iya, semua kena ukum iya menyadi. Nya alai menyadi tu meh reti Hari Paska ke kitai menyadi. Enggai ke kitai enda nemu. Paska nyelamatka kitai menyadi. Tang orang ke enda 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 arap ke iya menyadi, kitai sida nya deka kena ukum. Hari Paska menyadi Yesus diregang chukup pedis menyadi. Iya ditampal, iya diludah, au iya disumpah, iya diachuk rejang enggau sangkuh. Au chukup pedis Jesus menyadi maya iya diregang. Ukai Good Friday ke iya. Utai ke sebut kitai Good Friday ditu. Untuk Jesus menyadi chukup dahsyat. It's a bad Friday untuk iya. Hari Lima ke chukup merinsa untuk Jesus. Tang, enda enda ingat menyadi, laban iya merinsa, iya tusah menyadi, kitai ke bempu Good Friday tu. Kitai ke bedosa tu. Laban dosa kitai udah diambi iya. Nya alai Good Friday tu menyadi meri reti ngagai orang ke pechaya. Nya alai menyadi, aku arap ke menyadi hari. Renungan ku ke pandak tu menyadi aku pechaya Allah Taala deka merekat kitai menyadi awak kitai nemu mereti awak ke ari Paska tu menyadi betul-betul meri reti ke kitai. Nyadi diatu menyadi ku ka mai kitai besampi au enda lama. Besampi tu menyadi. Allah Taala ke Apai kami, aku meri besai terima kasih Allah Taala laban nuan udah meri kami penemu, meri kami nama reti nama hari Paska tu kami Tuhan. Kami chukup besyukur tauka meri besai terima kasih ngagai Nuan laban kami nemu Tuhan. Hari Paska tu meh laban bisi Paska tu meh Allah Taala Nuan parai deregang laban Nuan nyelamatka kami Tuhan. Nuan nyelamat kami Allah Taala ari kungkung kuasa dosa, ari nyadi ulun dosa, ari nyadi ulun kuasa pemetang, kuasa antu, kuasa peneka pengingin tubuh kami Apai. Semua dosa kami nya Allah Taala udah diambi Nuan magang. Tang ditu kami Allah Taala udah selamat, udah diselamat nuan. Nya alai nuan nyebut Allah Taala ba regang Tuhan Tetelestai ataupun pengawa nuan udah siap, udah tembu. Terima kasih Apai ke ajar nuan, berkat ke semua kami Tuhan ke ninga ke ajar tu. Laban Apai tu pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.